Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalam ala sayyidina nabiyina al-Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man iktafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati para alim ulama, para habaib, para tokoh masyarakat yang luar biasa, di malam hari ini kita dikumpulkan di rumahnya Allah. Hadir bersama kita Syekh Muhammad Al-Busiri. Beliau ini ana pernah berjumpa di Riau, di Tembilahan bersama beliau. Dan begitu juga datang guru kita dari Banjar, guru Noval Mubarak. Kebetulan Habib kenal sama abangnya Ustadz Ahmad Mubarak waktu di Hadramut. Abang beliau di Rubat Tarim, ulun di Darul Mustafa, dan pernah berjumpa di ziarah Nabi Allahud. Begitu juga para tuan-tuan guru yang di sini yang tidak bisa ulun sebutkan satu persatu. Al-Fagir tidak sebutkan, tidak murangkan ta'zim saya kepada antum sekalian. Kalau bukan berkat antum-antum yang mengumpulkan kita di tempat ini, kita tidak akan berkumpul. InsyaAllah dengan seizin Allah, Allah berkahi perkumpulan ini, amin. Begitu juga tokoh masyarakat, lurahnya, camatnya, kepala desa atau dari aparat kepolisian, TNI, dan bapak-bapak, ibu-ibu jamaah majelis yang dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, kita masih diberi oleh Allah nikmat yang tiada tara. Nikmat iman, nikmat Islam. Wa kafa biha minan ni'am. Pertahankan nikmat ini dua. Nikmat iman, nikmat Islam. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kita mati dari dunia ini kecuali dalam keadaan Islam. Loh Beb, sampai kapan kita mengamal ini ajaran Nabi Muhammad, beribadah kepada Allah? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Maka sembahlah Tuhanmu sampai datang kepadamu yang namanya keyakinan. Ulama mufassirun mengatakan al-yaqin huwa al-maut. Keyakinan itu adalah kematian yang pasti akan datang. Tidak ada yang melewati yang namanya kematian. Pasti akan datang. Makanya bersyukur sama Allah masih diberikan kita waktu untuk mengisi kekurangan yang telah lalu dengan nikmat sehat dan kesempatan. Alhamdulillah. Dikatakan olehnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikmatan maghbunu fihima katsir minan nas. Dua nikmat yang banyak manusia melalaikan dan melupakannya, kata Nabi. Yang pertama as-siha, nikmat kesehatan. Dan yang kedua al-faghar, nikmat keluangan waktu. Kita semua tidak akan merasa begitu hebatnya nikmat sehat kecuali kalau kita sakit. Contoh sekarang udah hampir 1 tahun kita nih, dilanda yang namanya COVID-19. Sampai dari 2019 sampai 2021. Ini penyakit ini. Allah itu kalau menginginkan mengangkat sesuatu, Allah mengatakan iza aradallah an yakula lahu kun fayakun. Kalau Allah menginginkan sesuatu itu Allah angkat kun fayakun. Bisa dengan seketika itu hilang dari tengah-tengah kita. Tapi masalahnya satu di diri kita nih, masalahnya. Apakah kita siap ketika Allah hilangkan itu kita tambah taat sama Allah? Apakah kita siap ketika itu Allah angkat kita akan menjadi orang yang lebih baik dengan hikmah dari corona ini? Musibah bertubi-tubi datang berganti, wahai saudaraku. Dalam 1 minggu ini para ulama kita meninggal satu persatu. Syekh Ali Jabir, kemarin nih Habib Ali bin Abdurrahman As-Segaf, Walid.
Dan mungkin banyak lagi ulama kita yang di negeri sini, di negeri Banjar. Ini dalam 1 tahun selama koroni banyak ulama besar yang meninggal. Ini ilmu tidak diangkat oleh Allah dengan diangkat begitu aja. Tapi innama yurfa'ul ilm bimautil ulama. Meninggal, diangkatnya ini ilmu dengan meninggalnya para ulama. Kita kalau ngelihat foto-foto habaib, foto-foto tuan guru ditulis ada satu riwayat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man lam yahzan bi mautil alim fahuwa munafiq. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang tidak merasa sedih dengan meninggalnya orang alim, ada kemunafikan di hatinya. Bagaimana tidak, matinya orang alim itu meredupkan satu kampung dari cahaya yang Allah wasilahkan kepada mereka. Kita mungkin bisa nangis kalau ada kekasih kita yang meninggal. Kita mungkin menangis kalau ada suatu orang yang memiliki harta meninggal. Tapi meninggalnya alim ini bukan hanya kita yang nangis, semua makhluk Allah menangis. Ketika meninggalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini alam ihtaz, ini alam sedih, menangis semuanya ketika meninggalnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai bumi mengatakan dengan lisanul hal, dalam satu riwayat disebutkan, ya Allah, dulu para nabi berjalan di atas kami dan mereka sudah di bawah kami sekarang. Terus siapa lagi yang akan berjalan di atas kami ya Rabb? Maka disebutkan dalam padanya doa ini bumi, mereka akan masih ada, yaitu al-ulama. Al-ulama ul ummati ka anbiya Bani Israel. Nabi pernah menyatakan ulamanya umatku bagaikan nabi-nabi Bani Israel. Ulama yang bagaimana ini? Ulama yang istiqamah. Yang istiqamah menjelaskan ini agama. Al-istiqamah huwa khairum min alfil karamah. Istiqamah itu sendiri ada lebih baik daripada 1000 karamat. Saudaraku yang dirahmati oleh Allah, itu ada alamatnya ulama al-akhirah itu. Fa idza ru'u dzikrullah. Kalau melihat mereka ini kita ingat sama Allah. Makanya ada seorang sahabat bertanya kepada Nabi, ya sepupu Nabi Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu an, bagaimana nih kita mau mencari teman yang baik, mau mencari guru-guru yang luar biasa. Dia menanyakan, ya Rasulullah, ayu julasaunul khair ya Rasulullah. Wahai Rasulullah, siapa teman duduk kami yang baik wahai Rasulullah? Hadis ini dinukilkan oleh Habib Zain bin Ibrahim bin Smith di dalam kitabnya. Yang arti, kemudian Nabi menjawab, man dzakarakumu billahi ru'yatuh. Yang kalau engkau melihat orang tersebut mengingatkan engkau kepada Allah, maka itu sebaik-baik teman dudukmu. Ini kalau kita ngelihat guru-guru kita, habaib kita, gimana? Ngelihat matanya aja, ngelihat mukanya luar biasa, mengingatkan kita kepada Allah. Nah, jadi itu penglihatan akan menjadi saksi yaumil qiyamah. Dulu diceritakan di zaman Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, di satu kampung Allah bukakan hijab orang kampung itu karena banyak orang saleh. Ada kuburan dekat kampung itu, Yasih menjerit karena diazab oleh Allah di alam barzah. Ini orang terkenal waktu hidupnya luar biasa, banyak melakukan kemungkaran, melakukan kemaksiatan, melakukan kezaliman, sehingga diazab oleh Allah di barzahnya. Sampai sekampung gak kuat. Memang betul kata Nabi, azab kubur hak. Itu semua makhluk mendengar illa tsaqalain, kecuali 2 makhluk Allah, manusia dan jin tidak mendengar, ditutup oleh Allah. Kalau kita dengar Pak nggak bisa tidur kita. Makanya alhamdulillah tutupi. Nah ini orang di Basra zaman Syekh Abdul Qadir dibukakan oleh Allah. Kulla laila yasih. Setiap malam orang ini menjerit. Sampai sekampung mengadu kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, ya Imam, kami tidak kuat sudah. Tiap malam nggak bisa tidur. Tolong doakan orang ini biar Allah angkat azab darinya, karena engkau terkenal dengan kesolehanmu, dengan mustajab doamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, siapa? Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Imam Thariqah Qadiriyah ya.
Singkat cerita, kata Syekh Abdul Qadir, apa alaqahnya orang ini dengan ulun? Apa alaqahnya orang ini dengan saya? Pernah ngaji nggak sama saya? Pernah duduk nggak sama saya? Pernah belajarkah sama saya? Atau berteman dengan yang pernah belajar sama saya? Katanya orang ini diselidikin, ditanya. Setelah ditanya, ini orang tidak pernah duduk sama engkau wahai Syekh, tidak pernah belajar kepada engkau, tidak pernah punya teman yang pernah belajar sama engkau. Cuman dia pernah melihat ketika engkau dengan rombongan muridmu lewat di depan rumahnya, kemudian ada debu dari kudahmu itu, dan dia lihat debunya itu. Jadi ikatannya gara-gara ngelihat debu dari kudanya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Berarti masih ada alaqah, pernah lihat debunya, bukan orangnya. Bagaimana pian kalau ngelihat para ulama, para solihin? Ini kita ada Syekh Muhammad, luar biasa. Alhamdulillah, Syekh Abdul Qadir mengangkat tangan, ya Allah, dengan kemuliaanmu, dengan kasih sayangmu, ya Allah, angkat adab nih orang. Besok nggak yasih lagi itu orang. Alaqahnya cuma ngelihat debu. Bagaimana kalau belajar sama Sidin? Itu yang pertama, teman yang baik. Makanya beruntung, alhamdulillah kita di malam ini berkumpul. Alhamdulillah. Semoga kelak kita dikumpulkan oleh Allah di bawah benderanya Nabi kita Muhammad SAW. Yang kedua, wazada fi ilmikum mantiqahu. Kata Nabi, teman baik untuk kita duduk itu yang kalau duduk dengannya bertambah ilmu kita kalau dia berbicara, menasihati kita, menegur kita. Beruntung pian kalau ada teman yang masih mau menegur pian. Nah, kalau salah, kalau pian salah dia nggak tegur, itu berarti teman nggak sayang sama pian. Biarkan pian mau masuk ke api neraka, didiamin aja, berarti nggak sayang, betul nggak? Kalau sayang ditegur, udahlah, cukup lah. Hidup nih ada akhirnya. Ayo kembali kita bareng-bareng. Ingat, jangan merasa kita paling hebat, jangan merasa kita paling baik. Karena belum tentu kita husnul khatimah di akhir hayat kita. Sahabat itu menangis ketika Nabi mengatakan, ma bainahu wa bainal jannah illa dzira. Fayasbiqu 'alal kitab fayamalu bi amali ahli nar fayadkhuluha. Ada orang antara dia sama surga tinggal 1 zira lagi. Tapi kitab menyatakan dia masuk neraka di akhir hayatnya, murtad, masuk neraka. Wa na'udzubillah min. Ya Allah. Ada lagi bainahu wa bainan nar illa dzira. Antara dia sama api nerakanya Allah tinggal 1 zira lagi. Amalan dia semuanya bejat, maksiat semuanya. Tapi dia ini masih ada kepingin kebaikan dan kembali bertaubat kepada Allah. Fayasbiqu 'alal kitab fayamalu bi amali ahlil jannah fayadkhuluha. Kitab menentukan dia akan masuk surga di akhir hayatnya, taubat kembali kepada Allah, sungguh-sungguh meninggal husnul khatimah. Ya Allah, jadikan kami husnul khatimah. Ya Allah, sebagaimana Engkau menghidupkan kami, masih Engkau berikan kesempatan, berikan kami rasa taubat kepadamu. Mungkin ini karena kesalahan kami, Engkau memperingatkan dengan musibah-musibah ini. Ya Allah, angkatkan. Kami menyadari kami yang banyak salah, ya Allah. Engkau yang maha pengampun, ampunkan dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Dosa para ulama kami, para pemimpin kami, masyarakat kami, ya Allah. Kaum muslimin dan muslimat, ampunkan orang-orang tua kami, dari ulama kami, habaib kami yang telah meninggal, ya Allah. Rahmati mereka, ya Allah. Semoga kami berkumpul dengan mereka karena kecintaan kami, ya Arhamar Rahimin. Dan yang terakhir, kata Nabi Muhammad mengatakan, teman yang baik kalian berkumpul dengannya adalah, kata Rasulullah, wa dzakarakumul akhirah ilmu, dan mengingatkan kalian tentang daril akhirah ilmunya. Kalau dia cerita tuh ada cerita tentang perkara akhirat. Ingat, kita ini semua akan kembali kepada Allah. Tinggal berapa banyak persiapan kita. Kata Nabi, kun fid dunya ka'annaka gharib au abir sabil. Kamu jadilah di dunia ini, kata Nabi, bagaikan orang yang merantau, suatu saat akan pulang ke kampungnya, atau seperti orang yang melintasi jalan. Hati-hati, kalau enggak nanti ditabrak mobil ente, nanti bisa ditabrak motor. Hati-hati, ada rambu-rambu, ada hukum-hukum Allah yang merapikan hidup kita biar berkah. Dan kita jauhi daripada larangan Allah, selalu meningkatkan ibadah kita, minta sama Allah kekuatan dengan mengatakan la haula wala quwata illa billahil ali
azim. Saya tutup dengan salawat tibil kulub. Semoga dengan salawat ini Allah angkatkan semua penyakit yang sakit. Allah angkatkan semua musibah yang terjadi, termasuk corona. Semoga Allah usir jauh-jauh dari negeri kita ini, dari kampung kita ini, dari kabupaten kita ini, daripada provinsi Kalteng ini dan semua provinsi kaum muslimin dan negeri kita Indonesia tercinta. Semuanya salawat. Ana minta 3 kali aja, nggak usah banyak-banyak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Semuanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Satu kali lagi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi. Amin ya rabbal. Saya tutup dengan firman Allah Subhanahu wa taala, faqala Allah taala fi Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa ma kana liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah tidak akan mengadab kalian selama Nabi Muhammad ada di tengah-tengah kalian. Mungkin Nabi sudah meninggal 14 abad yang lalu, insyaallah Nabi ada di hati-hati kita. Nabi ada di dalam perbuatan kita mengikutinya. Nabi ada di dalam amalan sunnah-sunnah kita. Nabi ada di dalam niat-niat kita untuk mengikutinya ya arhamar rahimin. Wa ma kana mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Dan tidak akan Allah mengazab kita selama kita memohon ampun ya Rabb. Di perkumpulan yang penuh keberkahan ini ya Allah, kami mohon ampun ya Allah. Astaghfirullah min jami'iz dzunub wal ma'asi ya Rabb, saghiriha wa kabiriha ya Rabb, zahiriha wa batiniha ya Rabb, qaulan wa fi'lan wa niyatan wa i'tiqadan ya arhamar rahimin. Allahumma jal hadza jam'ana hadza jam'al marhuma tafarraqana min ba'dihi tafarraqan ma'suma wa la tajal fina wa la minna wa la hawlaina wa la ma'ana syaqiyan wa la mahruma. Allahumma faqah lil khair wa anhum alayh wa fiqna lil khair wa inna alayh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil. Mungkin sekian cukup dari saya. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kehilapan. Kita masih ada tamu yang lain yang akan ceramah. Minta maaf kalau kepanjangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Ceramah yang kedua akan disampaikan oleh Hadratul Mukarram Syekh Muhammad Al-Busiri dengan penterjemah Ustaz Naufal Al-Mubarak dari Banjarmasin. Ma'ala Sayyidi Syekh Muhammad Al-Busiri, falyatafaddal mashkura. Sallu ala Nabi Muhammad.
mic lagi. Mic satu lagi ada, mic satu lagi. Allah ikram. Allah ikram. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, pemilik daripada alam semesta ini, Alladzi jama'ana wa iyyakum fi hadhihi al-lailati al-mubarakah. yang mengumpulkan kita pada malam hari ini, malam yang penuh keberkahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa huwa subhanahu alladzi samma nafsahu al-jami'. Yang mana Allah Subhanahu wa taala yang memberi nama Al-Jami'. ولا يستطيع أحدا أن يجمع قلوب العباد سوى خالقهم. Tidak ada yang bisa mengumpulkan daripada hamba-hambanya melainkan yang mengumpulkan tersebut adalah Allah Subhanahu wa taala. ولهذا قال لنبيه لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. Sampai-sampai Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, jika seandainya engkau menginfakkan daripada hartamu untuk mengumpulkan hati-hati mereka para hambaku, maka ketahuilah yang mengumpulkan hamba-hamba tersebut adalah Allah Subhanahu wa taala. Ijtima'ul qulub ma'a tafarruqil ajsam la yadur. Berkumpulnya hati-hati kita di sini, walaupun wajah-wajah kita berbeda, walaupun jasad-jasad kita berbeda, itu tidak apa-apa. Lakin ijtima' al-ajsad ma'a tafarruqil qulub yadur. Akan tetapi jika seseorang itu berpisah jasadnya, jasadnya terpisah akan tetapi hatinya menjadi satu, maka itu berbahaya. Allah Ta'ala yaqul wa'tasimu bihablillahi jami'an. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, sambunglah silaturahmi kalian. La yughayyiru ma fil kaun illa Allah. Tidak ada yang daripada alam ini melainkan Allah Subhanahu wa taala. Nahnu ibad. Kita adalah hamba. Wal ilahu huwal haqq. Dan Allah Subhanahu wa taala yang sebenar-benarnya Tuhan. Wa huwa alladhi biyadihi qulubu ibadihi. Yang mana di tangannya ada hati-hati hambanya tersebut. ولهذا علمنا رسول الله أن ندعو اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Sebagaimana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita untuk berdoa, ya Allah, Engkau yang membolak-balikan hati, maka kuatkanlah hati kami di dalam ketaatan kepadamu. نحن الآن في بيت الله. Dan kita sekarang duduk di rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Qara'na wa dhakarna wastama'na. Dan kita mendengar dan kita melihat dan kita berzikir semuanya. Wa sami'na habibana Aqil takallama qabla qalil. Dan kita sudah mendengar daripada ceramahnya Al-Habib Aqil Barakbah setelah tadi itu. Idza lam yantafi'il qalb bil mau'izah fala khaira fihi. Jika tidak ada hati tersebut, yang mana hati tersebut tidak menerima daripada mau'izah, maka hati tersebut tidak ada manfaatnya. Nabiyuna sallallahu alaihi wasallam 'allamana. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita, wa qala lana innal quluba la tasda'u kama yasda'ul hadid. Sesungguhnya kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hati seseorang tersebut tidak bisa terbolak-balik dengan sendirinya. Qalu wa ma jila'uha ya Rasulullah. Apa wahai Rasulullah yang bisa membolak-balikan hati tersebut? Qala dzikrullah. Zikir kepada Allah Subhanahu wa taala yang bisa menguatkan hati. Manil mu'ti? Siapa yang memberi sesuatu tersebut? Manil wahhab? Siapa yang menjulungi sesuatu tersebut? Manil wali? Siapa yang memimpin sesuatu tersebut? Manil malik? Siapa yang memiliki sesuatu tersebut? Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala yang memiliki daripada semua itu. Qulubuna biyadillah. Hati kita semua di tangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Arwahuna tahta amrillah.
bahkan roh-roh kita semua di bawah daripada perkara Allah Subhanahu wa taala. أجسادنا تحت عناية الله. Bahkan daripada jasad kita di bawah daripada pertolongan Allah Subhanahu wa taala. نحن وإياكم ضيوف الله. Kita dan kalian semua ini adalah tamu-tamunya Allah Subhanahu wa taala. لا نملك شيئا في الدنيا. Tidak memiliki sesuatu apapun di dalam dunia ini. الضيف يزور قليلا ثم يذهب. Seorang tamu yang datang ke rumahnya Allah Subhanahu wa taala sebentar kemudian dia pergi lagi. فهل نعرف أننا ضيوف؟ Apakah kalian mengetahui bahwasanya apa sebenarnya tamu tersebut? أبناؤنا وديعة عندنا. Anak-anak kita itu adalah titipan-titipan daripada Allah Subhanahu wa taala. أموالنا وديعة عندنا. Harta-harta kita, emas-emas kita, perak-perak kita itu semua adalah titipan daripada Allah Subhanahu wa taala. نحن كذلك ودائع فقط. Bahkan kita adalah titipan daripada Allah Subhanahu wa taala. هل فكرنا في ذلك؟ Apakah kita pernah memikirkan sesuatu tersebut? الأمس قد ذهب. Kemarin sudahlah berlalu وغدا سيأتي. dan besok akan datang. ولنا هذا اليوم فقط. Dan kita hidup di hari ini saja. فهل تفكرنا في الماضي؟ Apakah pernah kita memikirkan sesuatu tersebut yang telah lalu? هل استعددنا للمستقبل؟ Apakah kita sudah mempersiapkan daripada akhirat kita? هل اغتنمنا هذه الساعة وهذا الوقت؟ Apakah kita pernah menyesali daripada waktu yang akan datang ini? نحن في مجلس عظيم. Kita berada di majlis yang agung. الحاضرون فيه أولياء الله جميعا. Bahkan yang hadir-hadir semua ini adalah wali-wali Allah Subhanahu wa taala. قال العلماء إذا لم يكن المصلون أولياء لله فليس لله ولي. Jika seandainya seseorang berkumpul di situ tidak ada yang berselawat kepada Nabi Muhammad SAW, maka seseorang tersebut bukanlah wali Allah Subhanahu wa taala. فلهذا نحسن الظن بالله. Maka dari itu kita wajib berhusnudzan kepada Allah Subhanahu wa taala. ليس بيننا عدوا لله. Bukan kita bermusuh-musuhan dengan Allah Subhanahu wa taala. ولكن كلنا أحبة الله. Akan tetapi kita cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. كلنا أولياء الله. Semua kita adalah wali-wali Allah Subhanahu wa taala. ولهذا أيها الولي انظر إلى قلبك. Maka dari itu siapakah wali tersebut, maka lihatlah daripada hati-hati kalian. لأن القلب إذا صلح صلح كل شيء. Maka jika seandainya hati tersebut baik, maka pekerjaannya pun baik. إذا صلح القلب صلح الحال. Maka jika seandainya hatinya baik, baiklah keadaannya tersebut. الذي أنزل البلاء سيرفعه. Maka yang menurunkan bala daripada yang di Kalimantan itu mudah-mudahan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. نصلح قلوبنا مع الله. Maka dari itu bersihkan, baguskan hati kita bersama Allah Subhanahu wa taala. لكل مؤمن منا ومنكم دعوة مستجابة. Di semua daripada mukmin dan muslimin semua pasti mempunyai doa yang mustajab. فلمن ندعو؟ Maka kepada siapa kita meminta doa? ماذا ندعو؟ Bagaimana kita berdoa? هل ندعو للدنيا أو للآخرة؟ Apakah kita meminta untuk dunia kita? Apakah kita meminta untuk akhirat kita? إن دعونا للدنيا فلن نحصل على الآخرة. Jika seandainya kita meminta hanya untuk dunia, maka kita tidak mendapatkan sama sekali untuk akhirat kita. وأما إن دعونا للآخرة فسنحصل عليهما. Maka jika seandainya kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala sesuatu akhirat, maka dunia pun, kedua-duanya dunia dan akhirat akan kita dapatkan dengan sesuatu tersebut. نزل البلاء فبحثنا عن الدواء. Maka turunnya bala daripada Allah Subhanahu wa taala telah kita bahas. نبحث عن الدواء لهذا المرض. Sedang bahkan kita membahas daripada vaksin COVID-19. هل دعونا الله؟ Apakah kita pernah meminta doa kepada Allah? هل رفعنا أيدينا إلى الله؟ Apakah kita pernah mengangkat tangan kita kepada Allah? هل بكينا أمام الله؟ Apakah pernah kita menangis di hadapan Allah Subhanahu wa taala? فإن الشافي هو الله بالسبب وبدون السبب. Maka dari itu semua yang memberi syafaat adalah Allah Subhanahu wa taala yang memberi sebab semua itu.
قوي عقيدتك وثقتك بربك. maka kuatkanlah akidah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. نحن عباد الله ولسنا عبادا للدنيا. Kita adalah hambanya Allah, bukan daripada hambanya dunia. نحن عباد لله وليس للشيطان. Kita hambanya untuk bersujud kepada Allah, bukan kita bersujud untuk syaitan. نحن عباد لله ولسنا عبادا لأنفسنا. Kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan beribadah untuk diri kita sendiri. قبل قليل قرأنا الصلوات الطبية. Sebelum daripada kami berceramah, maka kami tadi membaca salawat tibbiyah مع السيد عقيل bersama Habib Agil Barakbah. ببركة هذه الصلاة سيدفع الله كل بلاء ووباء. Mudah-mudahan dengan berkah tibbiyah, salawat tibbiyah tersebut, mudah-mudahan bala corona, banjir diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. بعد هذا المجلس هل سنقرأها مرة أخرى؟ Setelah kita pulang daripada majlis ini, apakah kita akan membaca salawat tersebut berulang-ulang? أو سننسى؟ Apakah kita melupakannya? إن كنا سنقرأها فإن الله سيدفع البلاء. Maka jika seandainya kita pulang daripada majlis ini, kita membaca di rumah kita, insya Allah Allah Subhanahu wa taala mengangkat daripada balanya kita. الله دائما يذكرنا. Allah Subhanahu wa taala setiap waktu mengingatkan kepada kita. ويقول لنا واذكروا الله واذكروني فاذكروني واذكروا نعمة الله دائما. Bahkan Allah Subhanahu wa taala berkali-kali mengucapkan, ingatlah kepada aku, ingatlah kepada aku, ingatlah kepada aku. Allah Subhanahu wa taala terus mengingatkan kepada kita. أما الشيطان قال الله عنه فأنساه وما أنسانيه إلا الشيطان. Akan tetapi daripada syaitan mengucapkan kepada kita, tidak ada yang dilupakan kecuali syaitan. الشيطان ينسينا ذكر الله. Syaitan itu lari ketika kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. إذا أردنا أن نذكر الله يشوش علينا. Maka jika seandainya kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, syaitan tersebut menjadi was-was, terganggu. الذي خلقناه والله. Yang menciptakan kita adalah Allah Subhanahu wa taala. لكننا نعبد الشيطان. Akan tetapi kita terkadang kita menyembah kepada syaitan. من نذكر أكثر؟ Siapa yang kita ingat lebih banyak, syaitan apakah syaitan apakah Allah? كل واحد يسأل نفسه. Ya, masing-masing kita menanyakan kepada diri kita sendiri. لو ذكرنا الله لما حصلت أي مصيبة. Maka jika seandainya kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, walaupun musibah datang bertubi-tubi, kita tidak akan mengingatkan musibah tersebut. نحن في مجلس ذكر. Kita sekarang berada di majelis zikir. نحن في مجلس علم. Kita sekarang ada di dalam majelis ilmu. نحن في مجلس يرضى الله عنه. Kita sekarang duduk di majelis yang mana kita diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. ماذا نفكر الآن؟ Apa yang kita pikirkan sekarang? هل نفكر بحصول رحمة الله؟ Apakah kita memikirkan mendapatkan daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala? لأن الاجتماع إذا لم ينفع فالتفرق لا يضر. Maka jika seandainya perkumpulan kita ini tidak ada manfaatnya, maka pulanglah kalian. كل اجتماع لا بد من منفعة فيه. Setiap daripada perkumpulan wajib di situ ada yang diambil, yaitu daripada manfaat. علمنا رسول الله وأخبرنا في حديثه. Baginda Nabi Muhammad SAW mengajarkan kepada kita di dalam hadis beliau, أن المصلين إذا اجتمعوا في الصلاة. jika seandainya orang-orang berkumpul bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW, إذا اجتمع المصلون في صلاة من الصلوات الخمس. maka jika seandainya seseorang berkumpul di dalam solat 5 waktu, فإن الله ينظر إلى قلب الإمام. Allah Subhanahu wa taala pasti memandang kepada hatinya imam. فإن كان متوجها إلى الله. Apakah imam tersebut menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala? إذا لم يكن متوجها بقلبه نظر الله في قلوب المأمومين. Jika seandainya Allah Subhanahu wa taala, jika seandainya imam tersebut
tidak menghadap betul-betul kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala memandang kepada makmum, hati-hati makmum tersebut. فإذا لم يكن في المأمومين واحد متوجه إلى الله, jika seandainya makmum semua tidak ada yang menghadap Allah Subhanahu wa taala, artinya tidak khusyuk, نظر الله إلى جمعهم, maka Allah Subhanahu wa taala memandang kepada perkumpulan mereka, yaitu salat. وغفر الله لهم بسبب اجتماعهم, Maka Allah Subhanahu wa taala akan mengumpulkan seseorang yang salat berjamaah, yaitu seseorang tersebut diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. نحن الآن في اجتماع. Maka dari itu kita sekarang di dalam perkumpulan. كم عددنا؟ Berapa bilangan kita? تقريبا Kira-kira 400, 500. قال النبي صلى الله عليه وسلم ما اجتمع 40 إلا كان فيه مستجاب الدعاء. Maka di dalam hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidaklah seseorang tersebut berkumpul daripada 40 orang melainkan salah satu daripada mereka doanya didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. هذا أقل شيء. Inilah yang paling minimal. فكيف لو كان 40 مستجاب الدعاء؟ Bagaimana seandainya 40 orang tersebut, semua daripada 40 tersebut doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. هذا بالنسبة للدعاء. Ini baru berhubungan dengan doa. كم بيننا من الأطفال الصغار؟ Berapa orang daripada kita, daripada anak-anak kecil? كم بيننا من الأمهات العجائز والآباء الكبار في السن؟ Berapa orang daripada kita, daripada orang-orang tua, orang-orang yang sudah lemah yang berkumpul pada malam hari ini? قال في الحديث لولا شيوخ ركع. Sebagaimana hadis baginda Nabi Muhammad SAW, jika tidak daripada orang-orang yang tua masih dalam keadaan ruku, وأطفال رضع, dan anak-anak yang rutfa bersujud, رضع يرضعون الحليب، أطفال صغار، yang sedang menyusu, وبهائم رتع، بهيمة لا تفهم شيء، dan berapa banyak daripada binatang yang melata, لصب عليكم العذاب صبا. maka tidak ada di situ diberikan azab daripada Allah Subhanahu wa taala. الذي نزل بلاء. Apakah yang diturunkan tersebut adalah bala. ولا يرفع البلاء إلا الدعاء. Tidak ada yang bisa mengangkat daripada bala kecuali doa. كم ندعو في اليوم؟ Berapa banyak kita berdoa dalam sehari? كم دقيقة؟ Berapa menit kita berdoa dalam sehari? ورد في الحديث أن الإنسان في آخر الزمان لا ينجو إلا إذا دعا الله مثل الغريق في البحر. Sebagaimana di dalam hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di akhir zaman tidak ada orang yang selamat kecuali daripada buih-buih yang ada di lautan. المرء أو الإنسان إذا غرق في البحر يدعو الناس بأعلى صوت. Pasti ketika orang dilempar di laut, maka mereka pasti berteriak dengan suara yang paling tinggi. وهكذا ينبغي لنا أن ندعو مثل الغريق. Maka dari itu seharusnya bagi kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala seperti orang yang tenggelam di dalam lautan. نبي الله صلى الله عليه وسلم في غزوة بدر دعا حتى سقط رداؤه. Baginda Nabi Muhammad SAW ketika beliau berada di peperangan Badar, beliau berdoa sampai surban beliau sampai terjatuh. أحيانا نقول لا نعرف بماذا ندعو. Terkadang kita berkata, untuk apa kita berdoa? لا نعرف ما نوع الدعاء الذي ندعو به. Terkadang kita tidak mengetahui daripada macam-macamnya doa yang kita doakan. نقول نحن لا نحفظ الدعاء. Seakan-akan kita berkata bahwasanya doa tersebut tidak ada kita menghafalnya daripada doa tadi itu.
القرآن والذكر لابد نتعلمه كما ورد عن رسولنا صلى الله عليه وسلم. Al-Quran dan hadis semua wajib kita mempelajarinya sebagaimana yang datang daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أما الدعاء فادعوا بما شئت. Akan tetapi doa itu terserah daripada pian-pian seberataan. ادعوا بما يوجد في قلبك. Maka dari itu berdoalah apa yang ada di dalam hati kalian. إن استطعت أن تتكلم بالدعاء فتكلم وإن لم تستطع فأجره بقلبك. Jika seandainya kalian mampu untuk berucap bahasa Indonesia, maka ucapkanlah dengan bahasa Indonesia. Akan tetapi jika kalian tidak mampu berucap dengan ucapan kalian, maka dengan hati kalianlah. لأن القلب محل نظر الله. Karena hati-hati Anda itu adalah tempat Allah Subhanahu wa taala memandang kepada hati Anda tersebut. والله ينظر إليه بلا انقطاع. Allah Subhanahu wa taala terus memandang kita, tidak ada putusnya. فإن نظر إلى قلبك ووجد فيه رغبة للخير ودعاء بالخير استجاب لك وأعطى. Allah Subhanahu wa taala jika memandang kepada hati hamba yang benar-benar berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka doa tersebut pasti diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. ولهذا كيف نكثر من الاجتماع. Maka dari itu bagaimana kita yang berkumpul daripada perkumpulan yang banyak ini? باجتماع القلوب وليس الأجساد فقط. Kita berkumpul dengan hati-hati kita, bukan berkumpul daripada jasad kita. ونعفو عن من أساء إلينا. Dan Allah Subhanahu wa taala mengampuni, memaafkan dosa-dosa kita siapapun yang Allah Subhanahu wa taala mau. ونتسامح بيننا. Dan kita insyaallah akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. فإن الله يغفر لكل أحد إلا المتشاحنين. Allah Subhanahu wa taala mengampuni semua daripada hamba-hambanya kecuali daripada orang-orang yang syirik. ولهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى بأصحابه نظر إليهم وقال لهم استووا ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم. Maka baginda Nabi Muhammad SAW ketika menyuruh daripada sahabat berdoa, maka baginda Nabi Muhammad SAW menyuruh berbaris kepada sahabat tersebut, jangan sampai ada yang terpisah daripada hati mereka. لأن اختلاف القلوب يضر. Karena jika seandainya hati mereka tidak bersatu, yaitu berpisah, maka berbahaya sesuatu tersebut. وأما اختلاف الأجسام فلا يضر. Maka jika seandainya jisim kita, yaitu badan kita terpisah, itu tidak berbahaya. اللهم اجمع قلوبنا على محبتك. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita dalam keadaan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. وانظر إلى حالنا وفرج عنا ما حل بنا. Dan Allah Subhanahu wa taala memandang kepada kita dan memandang kepada tempat kita semua yang kita berkumpul pada malam hari ini. واحفظ هذه البلد وبارك في أهلها. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjaga tempat ini, menjaga kampung ini, yaitu Perenggian, mudah-mudahan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. رجالها ونساءها. Laki-laki maupun perempuannya, أطفالها وشيوخها. anak-anaknya maupun orang-orang tua, علماؤها وعوامها. ulamanya maupun daripada orang awam-awamnya, تجارها ومسؤوليها. orang kaya ataupun orang-orang minta-minta. كل من كان في هذه البلد أسأل الله أن يكتب له التوفيق. Mudah-mudahan yang ada di kota Perenggian ini mudah-mudahan diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. ويبارك في الذي سعى في هذا الجمع المبارك. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan, berkah kita berkumpul pada malam hari ini. ويحفظ العلماء الحاضرين. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjaga ulama-ulama yang hadir pada malam hari ini. ويحيي علم الحبيب صلى الله عليه وسلم في هذه البلد. Dan mudah-mudahan di kota ini, di Perenggian ini, hidup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ويخرج من هذه البلد العلماء والأولياء. Dan mudah-mudahan perempuan-perempuannya melahirkan daripada ulama, melahirkan daripada para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. ويحفظ حبائبنا. Mudah-mudahan habaib-habaib kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. ويحفظ علماءنا. Mudah-mudahan ulama kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. ويحفظ طلاب العلم. Mudah-mudahan para penuntut ilmu juga dijaga oleh Allah Subhanahu
Subhanahu wa taala. ويحفظ المساجد. Mudah-mudahan masjid-masjid Allah Subhanahu wa taala dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. ويحفظ مجالس التعليم. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjaga daripada majlis-majlis ta'lim. ويحفظ القائمين عليها. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjaga orang-orang yang memakmurkan daripada majlis tersebut. ويطول لنا ولكم الأعمار في طاعته ورضاه. Mudah-mudahan kita dikuatkan iman kita, perkara kita untuk menuju Allah Subhanahu wa taala. وييسر لنا ولكم أرزاق الحلال. Mudah-mudahan rezeki kita dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang halal. ويبارك في هذه البلد ببركته الواسعة. Mudah-mudahan kota Perenggian ini mudah-mudahan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. ويرضى مولانا عنا ويرضي عنا نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. Mudah-mudahan kita ridha dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ridha kepada kita semuanya. ويختم لنا ولكم بالحسنى وهو راض عنا. Dan mudah-mudahan kita meninggal dalam keadaan baik, meninggal dalam keadaan husnul khatimah. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما ولا تجعل اللهم منا ولا فينا ولا معنا ولا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك صحة في تقوى وطول عمر في حسن عمل ورزقا واسعا لا تعذبنا عليه. اللهم إنا نبات نعمتك فلا تجعلنا حصاد نقمتك وانقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة واجعلنا عبيد إحسان لا عبيد امتحان. وانظر إلى هذه القلوب وهذه الأرواح وهذه الأجسام وهذه الأفئدة وارفع لنا ولهم الشان وثبت لنا ولهم البنيان وقوي منا ومنهم الأركان واجعلنا من الزيان وارض عنا سيد ولد عدنان واكرمنا يا مولانا بصفاء الزمان واجعلنا من خيرة الإخوان وبارك لنا يا مولانا فيما يقدم من الأزمان. يا حنان يا منان يا عظيم السلطان يا قديم الإحسان يا من كل يوم هو في شان ولا يشأله ولا يشغله شأن عن شأن. نسألك الأمان والضمان من الفتان ومن الحدثان. اختم لنا يا مولانا عند الموت بلا إله إلا الله واجعلنا من خواص أهلها وأكرمنا يا مولانا بالدخول في حظائرها والاستقاء من صافي شرابها والترقي في عالي مدارجها والتعرف على معانيها برحمتك يا كريم. اختم لنا يا مولانا بها عند الموت وأخرجنا من الدنيا على لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والعفو منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد فأقول أنا الفقير إلى رحمة الله سبحانه وتعالى أجزت إخواني الحاضرين في هذا المسجد المبارك من الرجال والنساء بما أجزت فيه من مشايخي وخصوصا في الأذكار والصلوات والدعوات مثل البردة ودلائل الخيرات والراتب العطاس وراتب الحداد وورد الشيخ أبو بكر بن سالم وورد علي بن أبي الشيخ علي بن أبي بكر السكران وحزب الإمام النووي وغيرها من الأذكار والأدعية كما أجازنا بذلك شيوخنا رجاء نيل بركتها ورضا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم والقرب من مولانا سبحانه وتعالى. أجزت الجميع بذلك أرجو قبول الإجازة. Qabilna al-ijazah. Beliau memberikan ijazah kepada kita, khususnya ijazah membaca burdah dan membaca ratibul haddad, membaca ratibul attas, membaca wirid Syekh Abu Bakar bin Salim, semua daripada wirid Imam Nawawi, semua beliau mengijazahkan kepada kita dan kita ucapkan qabilna al-ijazah. الله ينفعنا وإياكم بها ويربطنا وإياكم بالحبيب المصطفى وبآله أهل الصدق والوفاء وبالعلماء والصلحاء ويجعل أيامنا القادمة خير وبركة بكمال الارتباط والاغتباط. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Acara selanjutnya adalah pembacaan doa. Maka untuk pembacaan doa ini kembali kami mintakan kepada Yang Mulia الفاتحة. أن الله يغفر الذنوب ويسر ويسر المطلوب، أن الله يتقبل الصلاة ويستجيب الدعاء ويؤجل بالإجابة ويرحم والدينا ووالديكم وعماتنا وعماتكم وعمات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبحق أولياء الله تعالى سبحانه وتعالى وإلى حضرة النبي. الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم بسر الفاتحة وبكرامة الفاتحة وبعظمة الفاتحة وبحق من أنزل عليه الفاتحة يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم ويا دافع البلاء يا الله ويا دافع البلاء يا رحمن ويا دافع البلاء يا رحيم ادفع عنا من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم اغفر ذنوبنا جميعا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم دعواهم فيها وتحيتهم فيها السلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم.